Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 3 tarík Jun 2024, cómbar. ARC torfóttun Arkanor hál haliyotor babote hoó zaibou. Arkanor hál haliyotoré lamba thaim foijjonto talac gorí baade, e sábut beggúnoré fúañti loiyóre onorár muúntun ARC r hóboror thimottún hoó zadde. Arkanor zobinor uore Mog bagi hoóde itarár torfóttun Ruáingar uore becá-becí zulúm ókkol gorí aiyédde enánor babote eddúr militari kaunsilor torfóttuno Ruáingar uore becá-becí naforot zulúm ókkol gorí aiyédde enínor babote hoó zaibou. 17 tarík Me 2024-or hálotor máze Arkanor Bútirong cóororé Mog bagir torfóttun furaddí luksán gorí baade becá-becí Ruáinga ókkolóttun górbar sára óiyoré oinno oinno zagar máze musibotor sámna gorá foredde yó asé. Arkanottún riport dedde mozin zana zadde kiyó hoilé, Arkanor Bútirong cóoror manúic ókkolóre eén tokolif dedde, eén ocánti dedde, hána fina lot nofar, zan árai félar, manúic ókkolé hái nofari biyaram loiyóre yó becá-becí manúic mori zargói de enánor babote yó Arkanor bútottun ARC r máze riport dedde yó asé. Arkanor Ruáinga ókkol ehónor thaimor máze eén musibotot foóñsi giyói de hoilé, Arkanor Bútirong cóoror manúic ókkol Fumali, Ulafe, Sindong, endilla Bútirong cóoror uttore asé de zennán Kinisi hoó, eçé yó becá-becí Bútirongor manúic ókkol zargói de yó asé. Ze Ruáingagín giyói énnin ehónor thaimor máze becá-becí tokolifot asé, hána fina loi yó becá-becí musibotot asé, dabai ucút loiyóre yó becá-becí musibotot asé de enánor yó riport faa giyé. Endilla Arkanor Ulafe cóor, Ulafe zaga hoóde enánot uddú, endilla Sindong hoóde zaga enánot uddú, Fumali hoóde zaga enánot asé de Ruáinga musúlman ókkolóttun ehónor thaimor máze goromor mousum becá-becí fori aiyédde ítalla bóliyóre dhaáriya biyaram óiyoré yó 20 zonor uore maincór moot óiye de enánor babote yó riport faa giyé de yó asé. Bútirong cóororé 17 tarík Me 2024-or hálotot furaddí baade, endilla Bútirong cóoror hañsé hañsé accíl de fara ókkolór manúic Bútirong cóoror ékule góli giyílgói de endilla Ruáinga ókkolóttuno oinno oinno zaga zagói foredde thaimor máze endilla Bútirong cóoror hañsattún zennán Thaimmáhali bóli hoó, íkka lizargói de Mog bagiye é hálotor máze becá-becí Ruáinga énnine mora lac ókkol deikké de enánor babote yó ARC r máze riport zanaiyé de yó asé. É Thaimmáhali hoóde enánot uddú, Nakkaindong hoóde enánor hañsé hañsá becá-becí Ruáingar maiyafuain uddú, beçiyain uddú, gurafuaindór mora lac ókkol deikké de enánot uddú, becá-becí bac uçédde enánor babote yó ARC r máze riport zanaiyé de yó asé. Arkanor Nakkaindongor dhála zennó asé, ibáttun faraiyóre endilla Mondhúr ékule, Hawar Bilor ékule aizargói de thaimor máze yó becá-becí Nakkaindongor dhálar máze yó mora lac ókkol deikké de enánoré sugé deikké de endilla Ruáingar hórkoti goiyé ARC r máze sáf goríyoré hoiyé de yó asé. Endilla Mog bagi ókkolór torfóttun Ruáinga musúlman ókkolóre eén ocánti ókkol diyaiyé de, Ruáingar górbari yó furi sái gorí félai baade, endilla Ruáinga ókkolóre dhái bani bani, dhái bani baniyoré oinno oinno fara ókkolór máze lizadde thaimor máze, dhái bani lizadde thaimor máze zodi Ruáinga ókkol becá ódde é hálotor máze mazé maijja, mazé maijja guli mari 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 manúic ókkolóre háñça bai baiyoré ligiyé de enánor babote yó ARC r máze riport zanaiyé de yó asé. Arkanor zobinor uore asé de Ruáinga musúlman ókkol, hás gorí Bútirong cóorot zendilla Ruáinga ókkol asé, itará añcthuwán farar máze ehón céya citta óigiyé de endilla riport ókkol faa giyé de yó asé. Endilla Arkanor Ulafe hoóde enánor máze 8000-or uore Bútidongor manúic ókkol uddú oinno farar manúic ókkol sára loiyé de yó asé. Endilla Ulafe hoóde enánor manúic ókkoló becá-becí Mog bagir torfóttun yar age mari félaiyé de uddú, kissú baki asé de endilla Ruáinga musúlman uddú, Bútirong cóoror Ruáinga uddú, oinno fara ókkolór Ruáinga ókkol Ulafer zobinor uore 8000-or uore ehón sára loiyé de enánot uddú, Fumali hoóde enánor máze yó becá-becí manúic asé de enánor babote yó riport faa giyé de yó asé. Endilla Butidong cóororé fura dil ussan goríyoré becá-becí Rohingya ókkolóre górbar sára gorí baade, endilla Rohingya ókkolóre dhái bani bani oinno oinno zagar mazé lizar goi de éçe bútore Mog bagir torfóttuno becá-becí Rohingya ókkolóre háñzaiyóre oinno zagat laikké hoódde enánor babote yó riport faa zadde yó asé. Arkanor cóor ókkolót, Arkanor fara ókkol ehón moidan banai félaiyé Mog bagi ókkolé. Kiyólla hoóito sailé ze farar mazé Rohingya asé, é fara éninor mazé Mog bagir torfóttun becá-becí boro hátiyar, cóñço hátiyar ókkol loiyóre larái goijjé de íbar mazé becá-becí Rohingya ókkolór jan ókkol álai félaiyé de yó asé. Endilla Arkanor Butidong cóoror zennán Sarakkuni, Hoiyasíri asé, Hoiyasíri hoóde enánor mazé yó becá-becí mora lac ókkol dahá zadde enánor babote yó Rohingyar horkoti uggúaye hoóiyoré aiccé de yó asé. Házaror uore mora lac ókkol ehónor thaimor mazé háñddi boni giyói de foóñsiyóre endilla bac dádde, endilla Rohingyar foóñsa lac ókkol becá-becí ehónor thaimor mazé Hoiyasíri hoóde enánor faáror hañsar mazé becá-becí dahá zadde enánor babote yó becá-becí Arkanor bútottun perecanir sáte hoóiyoré aiyér de yó asé. Endilla ehónor thaimor mazé Arkanot asé de Rohingya musolman ókkol rifujir uore rifuji boni giyói de enanolla buliyóre ehón honó NGO ttún, honó hókumotottún, honó dhaiyóttun modot ó nofadde ítalla buli ehón becá-becí soul, tel, endilla háibar jiníc ókkol becá-becí moónga ói giyói de enánor babote yó riport zanaiyóre aiyér de yó asé. Ulafe hoóde enánor mazé ze Rohingyagín asé, éninor bútottun uggúa hórkotiye riport diyé de mozin zana zadde kiyó hoilé, ehón ek bossá soiloré lakór uore kini há foredde dó thiañ nái de hái nofaredde ítalla buliyóre becá-becí fuziyain ókkol biyaramot foóñsi zargói de dó, endilla hái nofariyóre ocántir sámna goríyoré becá-becí manúic ókkol mori zargói de enánor babote yó riport zanaiyóre aiyér de yó asé. Arkanor zobinor hál haliyó saádde óile Rohingya musolman ókkolóre becá-becí Mog bagi ókkolé jinosaid ókkoló gorí aiyér de enánor dó. Endilla Mog bagi ókkolé ze Rohingyagínoré dhái bani bani ligiyé de endilla Rohingyar bútottun juan maiyafuain, beçiyain, hóicca fuain, 40 bosór óiye de endilla manúic hodúnoré yó garí bóri bóriyoré hon zagat ligiyé de enánor babote yó hóbor nofadde yó Butidong cóorottún hoóiyoré aiccé de yó asé. Endilla Butidong cóororé fura dil ussan gorí baade Arkanot ehón becá-becí hál haliyót ocánti ói giyé de yó asé. Arkanor Mondu cóoror hál haliyót ó ehón ocántit ái foóñsar goi de kiyó hoilé Butidong cóoror ziyólhánar hoñdi hodúnoré militari kaunsilor torfóttun eri di félai baade ín Mog bagir hátot foóñiccé goi de thaimor mazé ehón Mog bagi ókkolé manúic ínoré wafes foóñsai dibar thaimor mazé ekzonor fice 3 lak thiañr uore thiañ ókkoló magedde enánor babote yó riport faa giyé de enánor dó thiañ di baade yó kissú manúic ókkolóre aijó foijjonto nizor femili loi dolai óibar cúzuk ó aijó gorí nóde de enánor babote yó riport faa zadde yó asé. Ehónor thaimor mazé Arkanot asé de Mog bagi hoóde ítarar torfóttun Rohingyar uore eén zulúm gorí aiyér de kiyó hoilé 2017 mazé zeéngorí Rohingyar uore militari kaunsilor torfóttun jinosaid goríyoré accíl, yáttu dhabol goríyoré ehónor thaimor mazé Mog bagir torfóttun Rohingyar uore jinosaid zulúm ókkol gorí aiyér de enán dahá zadde yó asé. Endilla Arkanor zobinor uore kissú Mog bagi ókkolé endilla Rohingya ókkolóre modot goríyoré dahádde yó asé. Ar dhákottú sailé Rohingyar goru, sool, soil, iínoré Mog bagi ókkolé lutfat gorí féladde yó asé. Ar dhákor torfóttun, militari kaunsilor torfóttun Rohingyar uore eén ocánti ókkol diya de kiyó hoilé Rohingya ókkolóttun militari hamot gola foribó, nogólodde óile añára thiañ usúl goríyum, dóriyoré oinno zagat bondók banai félaiyum, endilla becá-becí militari kaunsilor torfóttun Rohingyar uore dómki ókkol diyoré aiyér de enánoré yó Mondu cóoror Rohingyar hórkoti goiyé ARC mazé zanaiyé de yó asé. Endilla Rohingya ókkolóre militari kaunsilor torfóttun ocánti diya aiyér de íbar mazé Mog oddo Rohingyar bútore fítana fásad ókkol barái dibolla buliyóre etorilla militari kaunsilor torfóttun Rohingyar uore pecar ókkol diya aiyér de enánoré dahá zar buliyóre yó Rohingyar hórkoti goiyé hoóiyoré aiccé de yó asé. Mondu cóorot asé dé Ruáingga ókkol ehónor thaimor mazé perecanit asé dé dó. Búdidong cóorór manúic ókkol ehónor thaimor mazé dhála faraiyóre Mondu cóorór ékuliyó aái nofaré dé dó. Endilla kessú Mondu éharit asé dé Ruáinggar hórkotiye hódune Mog bagi ókkollói miliyóre endilla Ruáinggare zulúm gorí aiyér dé ennánoreyó report faa zadde yó asé. Endilla Búdidong cóorór manúic ókkol Nakkaindóngor dó Meyur hañsattún faraiyóre Hawabil hóde éçe dó endilla Mondu éhari aiyér dé thaimor mazé Mog bagi ókkolóre lagai dedde ennánor baabotiyó report ókkol faa zadde yó asé. Arkanor zobinor uore asé dé hár Ruáingga ókkolóttun ek tákonnán zoruri bicí óiye, kiyólla hoilé aijjó foijjonto nizor koum ókkol zodi ettefak essuluk óiyoré zodi notákidde óile añára keéngorí basi faijjum dé hoiyóre yó Búdidong cóorór uggúa murubbi maincé ARC mazé report zanaiyóre aiccé dé yó asé. Mog bagir torfóttunó Ruáinggar uore becá-becí zulúm jenosaid gorí aiyér, militari kaunsilor torfóttunó Ruáinggare dhál hísabe estemal goríyoré becá-becí ocánti ókkol di aiyér dé ennánoré dahá zadde yó asé. Arkanor situecon saádde óile dec duniyair torfóttun Ruáinggare modot goríbolla buliyóre yó gólibolla cúzuk gorí nodedde ennánor dó. Endilla Ruáingga ókkol din bodin becá-becí mari féladde ennánor dó. Arkanor zobinor uore ehón lorair moidan banai félaiyé dé ennánor dó. Arkanor zobinor uore Ruáinggar mora baade ar honó kessú dahá nozadde ennánoré yó ARC mazé becá-becí report di aiyér dé yó asé. Endilla Búdidong cóorór manúicor dó, Búdidong cóorór hañsé-hañsé asé dé Ruáinggar farar manúic 2 lak foijjonto manúic begór ói giyé dé ítararé honíkka modot gorí nodedde dó, ítara ehón becá-becí tokolifot asé dé ennánor dó. Házaror uore manúic ókkolór mora lac ókkoló Arkanor zobinor uore dahá zadde ennánoré yó perecanir sáte ARC mazé Búdidong cóorottún hoóiyoré aiccé dé yó asé. Ó Ruáinggar ekthibis, ó Ruáinggar lidar ókkol, onoráre becá-becí cúkuriya adai goríyoré hoómodde. Dec duniyair mazé onorá iín tulí dóro. Yá tulí dóronde yáttuáre becá-becí gorí tulí dóro. Arkanor Ruáingga ókkol jan basaité becá-becí tokolifot foóñiccé goi. Zoldittú zoldi Arkanor Ruáinggare basai loibolla buli onorá dec duniyare elan gorí do. Arkanor Ruáinggar hálot becá-becí ocántit foóñiccé goi. Bangladecór kemot asé dé Ruáinggattuáre Arkanor Ruáinggar hálot eén hóraf lastat foóñiccé goi dé, jan basaibar honó cúzuk nai dé dó, ek zagattún ar zagat zai nofaré dé dó, hána fina loi tokolif loi moredde ennánoré becá-becí dahá zadde ítalla buli dec duniyair mazé onorá becá-becí tulí dóro. Ó Ruáingga ókkol, dec duniyat asó dé Ruáingga óite, Bangladecót asó dé Ruáingga ókkol, Arkanor Ruáingga gínollakká becá-becí dua goró. Onorá becá-becí tarálla buli ekká becá-becí dua goríbolla buliyóre ARC r torfóttun hoó zar. ARC r hóbororé soóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolóre tehe dilor sáte cúkuriya. Arkanor sóiyi hóbor, update hóbor ókkol onoráttu saáito mone hoódde óile, update hóbor ókkol onoráttu faito mone hoódde óile, añárar ARC r channel Ruáinggar hóbororé subscribe goró, hár ekzonoré hóbor gínoré share gorí do. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.